pemirsa, hari ini warga Pendopo keluar untuk misi makan burung goreng ke kota Tebing Tinggi. Bagaimana hasilnya? Mari saksikan pemirsa. Silakan pemirsa untuk subscribe channel ini supaya kita makin semangat untuk membuat video berikutnya.
ini hari Minggu, rutenya di rumah makan Putra Ganda, burung goreng ayam penyet di tebing tinggi. Ini yang kita pesan burung puyuh. Lagi disajikan sama pemilik warung. Sambil menunggu burung. Bang Ilham di sini, Pak. Kenapa, Bang Ilham? Opal ada apa? Bang Ilham kan, Pak? Besar kali. Ikan yang kita mancing hari itu. Bismillahirrahmanirrahim. Menu kali ini makan burung. Mantap. Lagi menunggu menu yang datang. Udah pada nggak sabar, pada kelaparan. Dapat nggak bisa dibilang ya, Nak? Dapat sama burung. Ya kayak gorengnya mana ya, Mbak? Dikasihnya loh. Per makannya di bilang Fani kita makan malam kan. Dirapel makannya. Ini makan malam foto Indomie kan. Kak Emi, udah nyiapkan Indomie Kak Emi. Tadi kita telepon Emi kan itu mau pulang, lapar. Makanan penutup tuh ya kan Kak? Nah ini dia punya lagi disantap. Enggak orang mau nih. Nomor pastinya lagi ditangkap. Dapat. Makan burung guys. Nyami. Jadi mana sayang sama lainnya nggak ada katanya. Aku bahagia kata terakhirnya. Aku bahagia. Kek kami lagi belum minta ya apa yang buat juga ya. Udah mama Leni nggak ada. Ini dia ada pada terancam nanti nggak dikasih sama mama. Bantahannya menghibur dia, menghibur. Buat TikTok anak zaman now. Kek aku dengar kamu bawa yang kedua.
Kalau nggak dia, upload dua. Kasih tuan.